Mais j'espère belli ad tessnem mliḥ d acu yebɣa ad wen-d-iniɣ, nekk ttaṭṭafeɣ akk lxila-inu. Mais ad ken-sfehmeɣ lḥaǧa belli teɛna kun akk kunwi. Bon, généralement, ad nxeddem akka kan nekkni, wiyak i d-yusan akka di Pompéi neɣ d iwacu i nxeddem akka nekkni? Bac nekkni ad nɛic bien. Akka neɣ xaṭi? Nettak-d des conseils akka bac ad nɛic bien. Nekkni bac ad nɛic bien, ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Lɛebd ilaq ad iḥader iman-is, ama deg tikli n dagla-s, ama deg lehrawt n dagla-s, amek, bac ad yili bien. Deg lexbarat i yellan akk, qerriḥit akk deg ddunit, ma tesleḍ akkenni ɣef ṭṭra lḥaǧa-ina ddunit, aniwa lexbarat i yellan? Tella lmut, teṭṭafar l'accident. Par exemple, l'accident, ma tesleḍ yiwen dinna yekkat l'accident, direct ad tuɣal. Ass-n d acu i yuɣen, d acu i yuɣen ass-n. Nekk bɣiɣ ad ken-sfehmeɣ ciṭṭuḥ kan ce qui concerne l'accident. Ciṭṭuḥ kan akka. Anwa ur nessin ara seg neɣ l'accident? Tout le monde yessen d acu i l'accident. L'accident-aya tettawi-d siwa lmaḍerra. Ma d ixdem l'accident, tettawi-d siwa lmaḍerra. L'accident, d acu i l'accident en général? Leɛnaya-nwen, ssudet akka ciṭṭuḥ, ad tlemdem kan, ha? Ad tlemdem, ad tɛelmem d acu yeɛni. L'accident-aya, généralement, teṭṭerru s le véhicule. Le véhicule, neɣ sin les véhicules, neɣ le véhicule waḥed d piéton, neɣ le véhicule waḥed d lmal, neɣ le véhicule waḥed d l'objet. Ad ilin ijini deg ubrid. Akka neɣ xaṭi? Deg les accidents, llan sin imuḍan les accidents. Llan les accidents, qqaren-as les accidents matériels. Tiya, neqqar-d ad tt-iṛebbi ssa. Iruḥ lmatériel, lḥemdulillah. Lmatériel qqaren-d yettwaxdem. Llan les accidents corporels. C'est des dégâts humains. Des dégâts humains, yiwen d baba-s, yiwen d yemma-s, yiwen d weltma-s, yiwen d ɛemmi-s, wilat. Ad iruḥ kan akka, ad yeffeɣ ṣṣbeḥ, imsalam d-yettsina ṣṣbeḥ lxir, usemkar d wilat, ad iɛni akka ad iruḥ ad mbeɛd ad ixdem accident, ur d-yettaqal ara. Bon, deg nnaḍar n lqanun, yella sin lathar. Yella yiwen qqaren-as lathar lǧazai. C'est-à-dire l'accident-aya, athar lǧazai-aya, c'est que l'accident marquant, les services de police, neɣ la gendarmerie, neɣ ça dépend, neɣ secteur anda yeṭṭafar dinna, direct ad entamer la procédure. Donc, ad yella l'accident corporel, ilaq ad entamer la procédure, ad t-iceyyeɛ. Axaṭer ad t-ceyyɛen la justice, la justice dinna. Lɛibad llan widak imeḍruren physiquement dinna, balak ad teṭṭef ufus-is, balak dinna, dinna ilaq la justice ad s-rembourser. Llan les accidents matériels, dinna nxeddem-itt kan, lwaḥid l'assurance, ad xedmen-asen dayla. Bon, ad nqul kan ɣef ssebba i yellan d tayi i yeɛnan akk tamsalt, sani nehder akk akka zzyada, mi ani yellan akk d ṣṣeḥ, d acu d ssebbat n les accidents. Lɛebd ilaq ad yissin bac ad yissin ur ixeddem ara l'accident. Akka, ssebba n l'accident, yella qqaren-as lɛunṣur lbacari, ça veut dire lɛebd. Lɛebd netta d ssebba n l'accident. Généralement, les accidents, llan tlata n ssebbat. Yella lɛebd, yella uvéhicule, tesɛuḍ une défaillance mécanique, ad teṭṭerḍ deg ubrid neɣ kra. Yella ayen i yeɛnan l'environnement. Yezmer lḥal ad tili d agris, tenhert, kečč tesɛiḍ ccɣel, bac ad teffɣeḍ, ad tafeḍ agris deg ubrid, ad teffɣeḍ tefrinit, ad tesker deg lefran, ulac lefran, ad tafeḍ tamdunt deg ubrid, ad tedduḍ, tiya, en général, wid i k-inehhṛen akk ssnen-tt. Ad tedduḍ deg ubrid dinna, iṭij ad k-d-iɛum. Ad tafeḍ iṭij dinna, ur tsekkeḍ ara, balak ad teffɣeḍ iṭij, ad tsekceḍ deg ḥedd. Tiya, yeɛni, d tlata leḥwayeǧ i yellan, i yeǧǧan. Par exemple, lɛebd. Leḥwayeǧ yellan ssebba n lɛebd. Ad tafeḍ un exemple, inehheṛ izwar. Lɛebd ad iruḥ ad isuɣ, ad tt-id-iṭruḍa, ad tḍur dinna, ad yerkeb véhicule dagi-s, iruḥ ad yehdi. Umbeɛd mačči problème ihlek iman-is netta, ihlek winna akked akken kan daɣen. Puisque netta ihlek iman-is, ihlek lfamilya-s, ad ihlek daɣen ad ifak lfamilya nniḍen, balak yezmer lḥal ad tt-ifak, lfamilya-nni meskin akka ad yeǧǧ wacu d imeẓyan n tudert. Tilin ad tafeḍ lɛebd inehheṛ, bɣir ur yesɛi ara le permis de conduire. Ur yettɛemmid, akka neɣ xaṭi. Ad tafeḍ yiwen, la vitesse. ad tafeḍ iteddu ukessar ɣer dinna, ad tafeḍ ixdem dinna, c'est le quatrième, même par exemple, tronçon de 100 mètres, ad tafeḍ ixdem première, deuxième, troisième, quatrième, yebɣa ad ifad. Ad tafeḍ lɛebd, par exemple, ad yaf stop dinna, ad iḥerq. Xaṭer ma yekcem ad ɛerḍ win yesɛa stop, l'intersection neɣ kra, win ad tafeḍ yesɛa d agla-s, yettkel yesɛa une priorité, win iḥerq stop ad iwet. Ad tafeḍ ixdem les manœuvres dangereuses. Yeɛni akk, ad yaf une priorité, ad tessnem akk code de la route, win yellan, yessen. Wi ad yeɛni, win lqanun n lmurur, lɛebd ma yella, généralement, ad ixdem l'accident. Nehḍer-d véhicule, le véhicule daxel, de temps en temps, yiwen ad yawi umma, le véhicule d technique, yesɛa ara stop, kan yeɛni, yiwen ɣef yesɛa stop, ad tt-ixdem, minimum. Xaṭer akk nɛelm lɛibad iẓewren, ur sɛin ara, mi llan s leḥwayeǧ daɣen, il faut ad txedmeḍ. Ɣas d aẓawali, ɣas ur tezmireḍ ara, ɣas xdem les papiers et tout, mais ad yili daɣen d lerwaḥ, ilaq lɛebd ad tt-ixdem. Nesɛa ma d iberdan disconcerté, wiyaḍ ad ixdem. Nekk mačči kul ixdem d iberdan, nekk ad d-nini kan. Bon, hein? Déjà teddu kunwi. Akka. Bon, les conseils kan, d winat akka, surtout wacu d-ikun, surtout imeẓyan, xaṭer nekni généralement lɛebd ma d-yili akka yelha cwiya, d winat kan ma yessen, yeẓra amek ad yeddu, d winat, nehder yeɛni imeẓyan, wacu yellan deg primaire, autant que nekni c'est des parents, autant que win yesɛa gma-s, d winat, le moindre des choses, ad t-yissin akka ciṭuḥ, yeɛni, ttaqafa lmururiya, mmi-s, par exemple, ad t-yissin ad yeddu f uṭriṭwar, ad t-yissin, par exemple, deg ubrid, ad t-yissin lxilal leḥwayeǧ, d winat ad t-yesɛawnen. Ad ten-ɛawnen, ad ɛawnen lbibi, neɣ aqcic-agi, sira d-imɣur. Xaṭer kul si futurement, akk kunwi akka, surtout les lycéens, ad teqqlem akk c'est des cadres. Ad tesɛum akk les responsabilités, inchallah. Il faut daɣen daymen ad txedmem akken ilaq i tamurt-nni, xaṭer tuḥdac ara. D ayen sɛiɣ ad tt-id-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Pour remercier pour l'invitation. Ass-a nusa-d bac ad nexdem deux conférences. Tamenzut, la drogue, la deuxième, c'est la mururiya. On va commencer par la drogue. La drogue, c'est quoi la drogue ? La drogue, c'est le phénomène qui est dans les tortures actuellement, qui est actuellement dans la société. Soit l'image, c'est un pays, c'est une zone de transit. Mais derrière, à partir de l'année 2000, 2001, c'est un pays consommateur. C'est pour ça qu'on va, puisque ça nécessite de suite à Basé puisque même tura, win ixedmen les parents, win ixedmen المتاجرة بالمخدرات, basé soit les élèves, les lycées, les lycéens. Puisque c'est facile. C'est facilement des, oui. Premièrement, en début, puisque شغل شغل akken i t-id gratuit. Avec le temps, mi d-ikcem lḥal n l'idman, profiter de leḥwayeǧ même. Soit d-yessexdem bac الترويج المخدرات, neɣ d-yessexdem leḥwayeǧ même. بصح c'est quoi المخدرات؟ المخدرات كل مادة طبيعية أو مصنعة من الموارد الواردة في الجدولين. كل إنسان في الشارع الجزائري يخدم جدول تصنيف المخدرات. نسير الجدول. شنو تصنيف المخدرات؟ المؤثرات العقلية، كل مادة طبيعية كانت أو مصنعة، وكل منتوج طبيعي مدروج في الجدول أو الثاني. المشرع الجزائري، ثم نروح للآخر. عندنا أسباب الإدمان. باش نبداو اليوم، باش نروح الإدمان. تقليد العمل للآخرين. Par exemple, des lions، كيف نقول، quartier، des oreilles، ومجالسة أصحاب السوء والسهر إلى ساعات متأخرة من الليل. عدم إدراك الفرد لأضرار المادة الكيميائية المقدمة له، وذلك بدفع الهروب إلى عالم آخر والشعور بالمتعة واللذة. التربية الأسرية الخاطئة والتفكك الأسري كالإطلاق. Même la société tesɛa, kif s-neqqar, part de responsabilité. Puisque yiwen jamais iḥewwes f mmi-s. Mmi-s iteffeɣ ikeččem-d à minuit, yettawi-d la nuit berra, yeɛni mi ara n dadda-s, berra ur yekkat ara arraw n lfamil. البطالة والمستوى المعيشي المتدني. Tura nruḥ آثار المخدرات. آثار المخدرات على الجسم. تسبب المخدرات فقدان الشهية، كما تسبب الكسل والتعب وقلة النشاط والحيوية وضعف المناعة لدى المدمن. تحدث اختلالا في توازن الجسم وتركيزه وتسبب احمرار العين. تؤدي إلى اضطرابات في الجهاز العصبي وزيادة ملحوظة في دقات القلب. تؤدي إلى الإصابات بالأمراض الخطيرة والمزمنة كالسرطان والإيدز. تزيد في التوتر النفسي والاكتئاب لدى الأفراد. يؤدي تعاطي المخدرات على المدى الطويل إلى الفشل الكلوي نتيجة لمرور جميع المواد إلى الجسم. ومع استمرار تعاطي المخدرات فإن الكلى ستتعرض بشكل متكرر للسموم وبالتالي حدوث فشل كلوي. الآثار السلبية على المجتمع: تفسد معاني الإنسانية والرحمة في المجتمع، ويفقد من الحماس والقوة في الدفاع عن المجتمع. ينتشر الفساد في المجتمع، أي يؤدي الإدمان حتما إلى السرقة وارتكاب الجرائم كالقتل والزنا. Akken s-neqqar, u ɛla ḥsab, akken s-neqqar, ayen neẓra sur le terrain, en tant que des services de police, 95% من الجرائم، à part جرائم المخدرات، 95% من الجرائم الأخرى، سواء كانت القتل، ضرب الجار، السب، مهما كانت الآخر، تلقى فيها الأسباب الآخر، مرتكب الجريمة هذه تلقاه مدمن مخدرات. ظهور بعض السلوكات الانحرافية كالتشرد، البغاء، الرشوة. هناك بعض الدراسات أكدت أن الميولات الانتحارية تتصل في نفسية المدمن. المخدرات تسمى c'est un phénomène، المشرع الجزائري دار قانون spécial اسمه قانون مكافحة المخدرات. القانون 018.4 صدر في 2004، فيه 39 مادة. كاين، oui، أحكام افتتاحية والآخر، تعاريف والآخر، أحكام جزائية فيها العقوبات، أحكام ختامية. والمشرع الجزائري تصنيف جريمة المخدرات جنحة من العقوبة تاعها تاع الجناية. نقول لكم الفرق بين الجنحة والجناية. الجنحة يكون أقصى المدة تاعها، العقوبة تاعها أقصى عقوبة في 5 سنين، 5 سنين وفوق. الجناية تكون أكثر، تلحق حتى المؤبد. المشرع الجزائري جرائم المخدرات صنفهم جنح اللي دار لهم العقوبات تاع الجنايات. وكاين جرائم المخدرات تلحق وين العقوبة تاعها تكون مؤبد. عندنا الجريمة الأولى حسب قانون 18.04، الاستعمال غير المشروع للمخدرات، المادة 15 من قانون 04.18، ويقصد به الاستعمال غير المشروع للمخدرات والمؤثرات العقلية هو الاستعمال الشخصي للمخدرات الموضوعة تحت رقابة وذلك بدون وصفة طبية. عندنا الجريمة الثانية الزراعة، واحد يزرع، يعطي له bébé، يعطي له يكونسومي. كي تحكم drogué اللي عطاه mineur، هنا دير له المتاجرة، تعطي له العرض على الآخر. هنا تنحي العقوبة تاعها حتى 15 سنة. وهنا في القانون المشرع الجزائري ما دارش برك جهة ردعية. كاين أحكام وين المدمن إذا كانت عنده رغبة باه يتعالج، malgré هي تحكم، دير له ملف جزائي يفوت للجهة القضائية، كاين وكيل جمهورية ولا قاضي التحقيق عنده صلاحيات بناء على رغبة المدمن يحب يتعالج. يتعالج، يبعثوه un centre spécialisé، يتعالج تما، على نفقة الدولة.